Pembelajaran dari burung hantu yang bijaksana. Alkisah, di sebuah hutan yang tenang, hiduplah seekor burung hantu yang bijaksana bernama Oliver. Oliver senang membaca dan mempelajari hal-hal baru setiap hari. Suatu hari, sekelompok hewan yang penasaran berkumpul di sekitar Oliver dan bertanya, "Burung hantu Oliver, bagaimana kamu bisa tahu banyak hal?" Oliver menjawab sambil tersenyum, "Aku belajar dengan membaca buku dan mengamati dunia di sekitarku." Hewan-hewan itu kagum dan bertanya, "Bisakah kamu mengajari kami juga?" Oliver mengangguk senang dan berkata, "Tentu saja. Belajar itu menyenangkan, dan semua orang bisa melakukannya." Setiap hari, Oliver mengajari binatang-binatang itu hal-hal baru. Dia menunjukkan kepada mereka cara berhitung, membaca, dan menjelajahi alam. Hewan-hewan itu menyukai pelajaran mereka bersama si burung hantu yang bijaksana, Oliver. Semakin banyak mereka belajar, semakin percaya diri mereka. Mereka menemukan bahwa mempelajari hal-hal baru seperti membuka pintu ajaib menuju petualangan yang mengasyikkan. Oliver mengingatkan mereka, jangan pernah berhenti bertanya, selalu ada hal baru yang bisa dipelajari. Maka, pelajaran belajar burung hantu bijak mengajarkan kepada para binatang tentang kegembiraan dalam mencari pengetahuan. Mereka menyadari bahwa belajar itu seperti melebarkan sayap dan terbang ke tempat yang lebih tinggi. Dengan bantuan Oliver, mereka menjadi pembelajar yang ingin tahu, selalu ingin menjelajahi dan memahami dunia di sekitar mereka. Hutan dipenuhi dengan kegembiraan belajar, dan burung hantu bijak Oliver bangga melihat teman-temannya tumbuh lebih bijak setiap hari.